Hola, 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 hola. Hostia, tío, si nos separamos volvemos aquí, que es que... Eso es. Iba demasiado rápido y te atrás. Sí, ha sido demasiado rápido. Ya está diciendo, si esto se le da práctico. No, es que cada vez íbamos más para el centro. ¿Sabes lo que me ha parecido? Que cuando he hecho así, me había tirado la cámara, chaval. Te lo juro por mi vida, he tenido la sensación. Porque he notado algo duro y digo yo, mierda, que se la ha Yo tirado. estaba intentando frenarme, pero no podía, chaval. Es que te llevo yo solo. ¡Gol! Yo lo tengo empañado, tío. Se me ha empañado un poco.
Molino. ¡Otra vez! Se la ha jodido el ¡Otra USB. vez! Se la ha jodido el USB. ¡Otra vez! Ah, qué manera de joderla, ¿eh? ¡Cambio! ¡Cambio! Vale, grabando. A ver, espera, pero me tengo que poner el pulmón. Una. ¿Estás grabando, hijo puta? Una.